tarik 25 ni le leiset kichai ding hitam, ti hi ken kasei ahipon, chunga pa hin asei ahi. Amapa hi amin Ibo Noah akitin, aman asei bena a chun, ajan manga Jesu Christa ahungin, second flood um ding ahi, hiche jong chu tarik 25 nikho khu hiding ahi, atin ahi. Hiche keu chu hilouvin, hichea hui le go hung kitho ding pen hi, kum 3 sung tanlou hela hui le go kitho ding ahi. Hichea lunggim um tah khat chu, kum 3 sung chu tanlou hela go ajoh ahile, leiset chu kichai ding ahitai. Chule Ibo Noah in asei bena a chun, Jesu Christa in Ibo Noah kong kisui tan atin ahi. Hichun Ibo Noah in jong kong chu asui pan tan ahi. Kong get asemin, kong khat na chu mi 5000 tou thei dingin asemin ahi. Hiche keu jong chu hilouvin, Ibo Noah in asei bena a chun, 6 million chan tou thei ding kong jong asem dan in asei in ahi. Hiche thu ho hi internet na nasatah a hung viral in, Ibo Noah in atahsan ho in Ghana a hung ve dingin akouvin ahi. Tahsanna neiya ahung ve ahung ho chun, hiche kong sem a chun ihung kithopiu hen tin jong temna anei nalai in ahi. Tua hi Ibo Noah seidan tah a chu, tarik 25 ni a khu leiset kichai ding ahitah ahile, nangin hichea hi ipi lunggel nanei em ti chu comment a hin sei in.